Panjan Ram Lekthe pathu aklam along ta Karbi ningkan kimi katalon pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Ram Lekthe pathu aklam along ta niphai 1 Thangthang achiklo 2024 asingkan Karbi ningkan kimi katalon pon. Bangso katalon patirpi pon lake Ram Lekthe arong isi pensi patirpi ponlo. Bangso katalon ahut athepi ke-en pon lake rong rup paklar nang, riso ejang pachingthur nang pusi athepi en ponlo. Lasonsi adap porphai nerkep along pen rong asar akethe keding atum pen ajok lamai ingthur ponlo. Laso aphi kepathu ason chepate ponlo. Lasonsi arni kangsam porphai 6 along pen lutun ajok karlitang Mon Teron amen pen bangso lutun peman pangcheng ponsi kelun kekan pado ponlo. Lapen kelun kekan atum aphan nong-e tame pi pajir pon. Labangso aphi lutun ajok ahut nongnam kachethang klong lunsepi Sangpi Rubina Kropi, lunsepo Mindar Phangcho atum aphan chopha ponlo. Lapen rong isi chetopet pen ajok mesen met pen pachun ponlong pamelo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pune ave apor nanglitum along ladak Karbi ningkan, sorry, Karbi ningkan kimi katalon along ladak lunsepi lunsepo kachepha pon do pusi arjulong, labangso komat alunsepi lapen lunsepo kachepha pon. Ilitum kachepha pon alunsepi lapen alunsepo ke lahelo, Karbi Anglong along anong kachethang klong abangpi kachinghon itum angjirlo, Rubina Kropi, lapen itum akorte lo, Menderson Phangcho, alangtum banghini pensi pinongve apor abangke ilitum aphan jumesen jumesen alun ilitum aphan nangkaparju ponji aphansi alangtum aphan itum chohang ponlo. Laso nanglitum labangso jai mek kedeng pon along athepi ke-en pon rong rup kapeklar nang lapen riso ejang chingthur nang labangso athepi kopi kamatha pensi labangso athepi ke-en pon bhat aphan labangso birta lang aphan nangli paklar. Labangso athepi ke-en pon ke lahelo. Pini rong rup along isi kapachingthur, kapachelarji aphan, ison sonni keme a-ot anat kehingno ason an pen name isi labangso ningkan kimi pen bilo pulo tangte itum ining chepimi muchotji meme, lapen ako itum chepaklar pon chotji meme, rong hehe, rong rup hehe tame chepaklarkle adim tame labangso athepi enlo putangte itum pilo ho, chepaklar pon muchotpo, lapen chepangthir pon muchotpo, labangso si itum enlo, lapen riso nimso atum aphan pachingthur nang pu athepi ke-en pon abang lahelo, kecharli anat punon, kaprek kaprek khela dhula ahin non punon, kaprek kaprek Karbi jutang akhei aphan punon, kaprek kaprek aphan tame riso nimso atum tame kapaphihup pen apot itum ke pachingthurji aphan, lapen alose kachingthurji aphan pusi nelitum en ponlo laso athepi ke-en pon ke. Ante non itum labangso ajaimek patodap lapen non-an, laso labangso ajaimek nangtum pu pon ke kechunji dok dok apor lo si komat aphan abangphu aphan si nangtum kachoro kata pon kangtung labangso ajaimek kepilong? Labangso ajaimek pen apot ilitum kachoro kangtung lahelo. Aphrangsi lake rong rup kachari pon gaonbura kehai, lapen apar tame don maker adon tin atum aphan tame nelitum heme jangre pen chenglok adon tin itum kachirung kachirek do. Halabangso kachirung kachirek pen itum adon tin tame pipe pu abang ave. Labangso aning arong pensi abang chirung chirek longlo lapen pi ponlo. Lapen labangso kachirung kachirek pen ajoksi ilitum labangso amei kechun ponji aphansi ilitum matha pon damlo. Lapen penang atum ningme ningdo pen business keklem atum, komane keplang kephi sakuri bakuri lapuson keklem atum, latum pen tame itum ison sonni lo chupisi, ison sonni pen latum nangrap ponlo akhi adat pen. Lapen halatum nangkepidun atum aphan tame pini media hoi pen akiru piparpiklo, alangtum lapuson ilitum aphan Upper Panjan Ram Lekthe arong aphan nangmatha dunsi pini lapuson apor keme akhi adat pen bidi suri pen ilitum aphan nangkepidunsi, alangtum an aphan tame pini nangkacherapdun atum an aphan tame neli media hoi pen, alang ba ma ilitum committee Upper Panjan Ram Lekthe a committee hoi pen pini ilitum media along pen neli alangtum aphan akiru piparpiklo. Pini nanglitum along ladak ke Karbi ningkan kimi karcho lapen non abang ke nanglitum la cultural night laso ajaimek kedeng pon aphuthak nangkethek nangthan. Laso Karbi ningkan kimi ajaimek kedeng pon ke nelitum penang pa ningkan kethom lo, kepechoklo. Lasi la kadokave palongdet pen non pini ave ajo, lotun ajo ke Karlitang Mon Teron amen pen ajoksi nelitum labangso peman ponlo. Ante nanglitum labangso pini ajaimek si kethedung kedeng thek labangso aphuthak nanglitum jasemet ke non kai ke dihin nangkok. Asra dihin amo jasemet tangka ke nanglitum rongbe rongthak lapen ningme ningdo pen kachirung pen paman ma badan anu kaprek kaprek nangkerap. Labang ke nelitum rong meda kachirung do lapen ke mane ningme ningdo lason kepi ta do, ning kangsam Karbi ningkan kimi kepalong thek apot lason ning kangsam pen kechipi atum ta do. Tangte nanglitum la pini Karbi ningkan kimi katalon along kopipi ajaimek deng pon la pini? Jaimek abang lahelo nelitum ke la Karbi nangkeplang, Karbi ningkan kimi, ningkan kimi kopi pusi bi nangkok ma, lahai chethan pajir ponlo, lapen rong jutang jubat pangtang nangji, khei pangtang nangji, ili Karbi tam sitame jutang pangtang nang lahai pensi nelitum chethan chimum ponlo. Lason athak sila anerlo ajaimek kaprek kaprek kachepate lason ajaimek ta kedeng pon do ma? Anerlo abang ke, ini abang ke nelitum ke la-an pathe the seta lempum sokchon isi bi pon, lapen flag pangjar ponlo. Pulo tangte non jasemet nanglitum la pini Teron asangho amen pensi laso lun kan amalin bi ponlo. Laso pen thekdunlong ateng pulo tangte alanglitum si la kelun kekan atum aphan pini samsut long ihi pon do. Lasi labangso aphuthak than ponji ma? Labangso abang ke alangtum bi ponlo, lasi alangtum puriar akorte atum pen tangka do chepathek ponsi alangtum kelun kekan pini ave laso kachepate atum aphan ke alangtum aphansi panong ponlo. Asap sap seta. Tangte nangve arjulong ateng tangte nanglitum along nongnam chethangklong alunsepo lunsepi atum vangji pusi komat mat aphansi nanglitum kachehang pon? Laso lunsepo kehang abang ke lako chini jo la phandar jing seta chok pu bo.